Datayo no napudno tayo nga agpamati. Arami din tayo kadigiti nasaya at abanbanag nga gapu kadigiti adda anay lanad iti linaon iti Biblia. No pudno tayo nga iglesia iso iti bagbagana nga iglesia dagiti santo. Iso ngayon tayo sukimaten kadigiti umiso akay papanan na. Tayti ibagbagada nga haan nga gapu iti panangpadakes. Iso ni Manalo nga kungkudada anang ibangon iti iglesia. Iso ngayon tayo sukimaten dagiti banbanag nga napapateg iti kay papanan na. Takinunana anay surat yung muna Korinto 14 iti 33. Kay iti Diyos saan nga iso iti Diyos iti riri no di ketal na akas maramid kadigiti so amin nga iglesia dagiti santo. So dayta ti bagbagana nga iti iglesia maisa a santo. No maisa tayo kuma santo ngayon tayo agpakasanto hantay warag kuma nga ramiden iti panagsao iti dagas no may sa tayo met ang may bilang nga agpakasanto. So iso day tatin na ibagbaga kadigitoy asorsorat. Digitoy apamaneknek ana ba may naimaldit kadigiti asorsorat iso tintay soroten anapudno ngagpamati. Takinunana iti aramid 20 iti 28. Kita inyo iti bagyo ken taamin nga ipastoran may bilang iti iglesia iti Dios. Iso aginatang na iti dara na. Talay tinay bagbagana aginatang na iti dara na. Tadi iti taduma ibagada abawal iti dara no may panggeplaeng iti dara kadagiti animal nga ipauneg ngayon da ibawbawal ngem no sukimatin tayo digitoy itinapudno aday surat hanla nga sumrek iti ngiwat ti bagbagana no di ket iti dara kay bagbagana isumet laeng digitoy adara kay bagbagana iso digitoy asorsorat. Tay may nga rod na pong Jesucristo nga nangted digitoy nga ulidanan tayo ngayon tayo soroten. Tadi kiti apamaneknek mabasa iti Matthew 26 iti 28. Tada ito'y iso iti darak iti baro atulag. Iso gayam da ito iti bagbagana adara iso iti baro atulag nga naisurat kadagiti adda iti Biblia. Iso may buyat gapu kadigiti panakaikat kadigiti basbasol. So dayto iti mangikat iti basol tayo nga hantay nga agsao iti dakes hantay nga garamid iti madi digita tin na ipapaawat digitoy asorsorat. Iso nga sigen tayo kadigiti nasaya at akay papanan na. Kadigitoy adda digitoy apamaneknek mabasa kadigitoy linawon ti Biblia. Iti mabasa iti Episo 4 iti 31. Iso amin apait ken gura ken unget ken ariwawa ken dakes apadagsao may kat kuma kada kayo agraman ti amin adakes apanggep. Iso day tatin na ipalpalawag no intay sukimaten kadigitoy asorsorat iti linaon iti Biblia. So kadigiti tin nakipapaawat gapu kadigiti adda apamaneknek. Takinuna na iti Matthew 26 iti 54. Ngem kasanon to nga rod iti pannakatungpal digiti sorsorat amasapul amaramid akastoy iso dayta. Haan nga maramid digitoy haan tayo agibasi kadigiti dadduma no diket digitoy tapno matungpal digitoy asasao kadigiti adda anay lanad kadigiti sorsorat. So kadigiti kabsatin nakipapaabot gala kayo
iti Facebook online Bible study. Ngayon kayo i-share kadagitoy akay papanan na. Tadigitoy napapatid digitoy ngayon na ibagbaga nga intay surutin kapo tinasaya apadagpamati. So di kita ket agyaman at no di gitoy ket maawatan yo gapo itinasaya at nga ulidanan nagturong iti Diyos. Ket agyaman at iti Diyos Ama manakablin sa amin. Amen.